ไปนะครับ Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā maranti ca, mariṃsu ca marissare, tathevāhaṃ marissāmi, natthi me ettha saṃsayo. เตรียมกรวดน้ำแล้วก็รับพรเป็นลำดับต่อไปนะครับ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. สวดมนต์ไหว้พระพร้อมกันนะครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ในการถวายภัตตาหารเช้า เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สมหวัง ชาญศิริวัฒน์ ผู้วายชนม์ในวันนี้ได้สิ้นสุดลงนะครับ ขอให้บุญกุศลทั้งหลายที่พ่อแม่พี่น้องทุกคนลูกหลานนะครับ ด้วยความคิดความใจกระทำที่นี่ ขอให้เป็นเดชะพลวปัจจัย หนุนนำดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สมหวัง ชาญศิริวัฒน์ ผู้วายชนม์ ให้เพิ่นไปเกิดดีถึงสุข ให้เพิ่นไปสถิตนะครับ ในเมืองสวรรค์เมืองฟ้า มีความสุขไปโดนๆ เด้อ สาธุ สาธุ อ่ะ เอามาที่ลูก เดี๋ยวให้อาจารย์ถ่ายให้ ให้คุณอารมณ์ถ่ายให้ ให้คุณอารมณ์ถ่าย นี่ไง คุณอารมณ์อยู่นี่ นี่ไง นี่ไง ให้ถ่ายอยู่ ให้เรา เอาให้อาจารย์สนิทมา หนึ่ง สอง สาม สวยค่ะ ขอบคุณค่ะ สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อีกรูปหนึ่งนะลูกนะ ขอด้วยคน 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 ข้างแม่เลย ขวัญใจมา ขวัญใจมา ขวัญใจ ข้าง เย็น หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง ถ่ายวิดีโอ